Ntawm no kuv coj nej soj qab mus saib ib tug muam los ib tug phauj nyob ntawm tsev no, nws tau muaj qhov neej ntshav na, muab tau txom nyem heev, tsis muaj tus txiv, tsis muaj tub tsis muaj kiv, muaj qhov neej ntshav nyob rau ntawm nws tus kheej lawm. Yog li ntawd coj nej soj qab mus saib seb nws mob li cas, nyob tau txom nyem heev. Yog li ntawd nej soj qab mus saib tau na. Yog ib tug phauj los yog ib tug muam yom. Tam no nws mob na, nws mob qhov neej ntshav, coj nej los mus saib. Mob tau txom nyem heev, tsis muaj txij muaj nkawm, tsis muaj txij muaj nkawm lawm, nws mob, nws muab tus kab mob rau nws lub cev, tam sim no nws tau mob tau txom nyem heev na. Yog leej twg paub tshuaj, yog leej twg ho paub no, no na, tam sim no lub qog no mob tau hnyav heev lawm, pib tawg no na. Nej sawv zaum tsis laib los? Lus dab tsi koj hais rau cov kwv tij neej tsa, yog tus twg paub tshuaj ho kho no los pab kho kom zoo. Koj ua niam es koj nyob ntawd koj pab hais, nws saib tias koj hais. Tsis yog txiv hluas tus no Hmoob Thoj koj cov nus ho, es yog zaub tus txiv ho tus no na. Kuv muaj mob li ces kuv tsis txawj hais li cas na, kuv muaj mob li. Neb tseem nqa los thaij kuv los neb nqa mus, neb pab mus nrhiav seb puas muaj neeg yuav tau kho tau kuv tus mob no, kuv rov qab zoo ua neeg ib zaug mus nyob. Mob no kuv tsis chim siab na, kuv tsis chim siab li, kuv ntoo ntev kawg li, kuv ntoo tsis taus li no na. Yog muaj neeg pab kho tau los ho tuaj pab kho kuv, pab kho tau los kuv ho tsis rov qab tu siab rau leej twg os. Es kuv nkees ces kuv tos tos zog kuv hais li no xwb na. Mob tau txom nyem heev na kwv tij neej tsa. Leej twg pab hlub no los leej twg paub tshuaj los mus pab nrhiav tshuaj rau kho kom zoo. Tam sim no nws tsis paub nrhiav tshuaj hauv kev tu tag lawm, nws thiaj li coj thaij zaj movie no xa rau nej sawv daws saib thoob qab ntuj saib. Leej twg paub tshuaj los yog thaum pab kom zoo, thaum zoo no no twg yuav txawm yuav li cas los mam li muab rov qab rau nej tom qab. Vim tam sim no nyuaj siab ntxhov ntsws heev, tab sis txom nyem siab ntsws heev na, yog leej twg nyob qhov twg ho los pab nrhiav tshuaj. Tam sim no nws nyob rau lub zos Pus Kiaub nyob rau sab xeev Xas Nyab Npauj Lis na. Leej twg ho paub tshuaj los los thov pab nrhiav tshuaj kom zoo. Muab tau txom nyem heev lawm na. Koj muaj dab tsi koj hais kiag hauv. Tsaus ntuj los koj hais, koj hais tus mob a kas mob li cas li cas li cas. Thov txim os, ntawm no kuv tus ntxhais hu li Yeev no, kuv yog Yeev niam. Tus me nyuam no muaj ib lub qog ces thaum nyuam qhuav mob ces lub dawb dawb yeej tsis zoo li cas li ces khwv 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 tshuaj ces tam sim no lub qog tawg lub qog pais lawm ces twb pais tau rau lub hli no lawm es peb muab muab tshuaj kawg nkaus txoj kev tsis pom qab hais li cas ces wb muab tso rau hauv no es lawv tuaj thau ib niag tub nyob puag nram cas lawv tuaj thau ces yog lawv muab tso rau YouTube no ces nej kwv tij neej tsa nyob ntiaj teb qaum pes leej twg paub tshuaj li cas los wb mam muab wb tus npawb xov tooj rau nkawd, nkawd mam li muab rau nej, nej pab nrhiav ib qho tshuaj tuaj rau wb kho na. Kuv tus me nyuam no, kuv tus txiv yug ces tuag lawm ces kuv coj los yuav txiv tshiab xwb ces nws mus yuav ib zaug txiv los ces tam sim no nyob tsis muaj dab muaj qhua ces txiv tshiab los ua tau ib lub niag me nyuam tsev dog dig no rau nws nyob es niaj hnub no ces nws sawv tsis taus li lawm, kuv ces kuv pub mov pub zaub rau noj tso zis los kuv nqa lawm xwb ces nyuaj nyuaj kuv lub siab lub ntsws kawg nkaus li os, kuv tsis pom qab hais li cas ces kuv hais li no saib kwv tij neej tsa leej twg nyob qhov twg paub kho tau no los ho hu xov tooj es muab nej cov npawb xov tooj rau peb, peb ho tuaj nrhiav nej cov tshuaj los rau saib kuv tus me nyuam puas yuav zoo na. Nyuaj nyuaj siab nyuaj ntsws ces tsis txawj hais li cas li ces kuv hais li no rau nej xwb os. Yog leej twg nyob qhov txhia qhov chaw no los pab saib na. Tam sim no nws txom nyem heev lawm. Tam sim no txiv los tsis muaj txiv, tub ki los tsis muaj na. Tam sim no tib leeg nyob xwb, nyob tau lub tsev me me aiv no xwb na. Tam sim no Lub tsev me me aiv no na. Tam sim no lub kaub tais diav los kuj tsis muaj. Tam sim no muaj ob peb lub lauj kaub no xwb. Ho Cub xwb nws tib leeg nyob xwb, nyob tau txom nyem heev. Ho tseem muaj tus kab mob nyob rau lub nrog cev thiab, nkoj siab heev. Cov nej tej vaj sawv daws rov qab los mus nrog saib thiab, ho pab hlub thiab na. Thaum no nws yog Nkauj Phooj Thoj, nyob rau tim Phooj Caub, nws txeem nyob Npaus Lis, txeem nyob Npaus Lis na. Leej twg hlub no los nrhiav paub tshuaj ho los pab nrhiav, pab kho thaum kho zoo no, yus cas lawv sawv daws mam li pab sib ntsib rov qab na. Rau nej sawv daws, zoo siab deb na.